Sani, na·a maina angko dal·den dake tarie aganata ia biaponara? Nibo Toni, an·chingni ka·sani bilsi 4 ong·aha, aro da·alon an·chingni ka·sani bon·a. Ma mai dake? Angkode nokni manderangan gipin me·asana bia ka·na tekaha, aroba mikkang bilsing bia ka·na am·enga. Sani, na·ara skango mai kattako aganachim? Uko gisik ra·jajok. Oe, aganade aganachim, indakoba ma·a-pani kattako ra·na nangenokba. Aroba angaba bisongni kusiko nikna sikaba. Nibo Sani, mikcha ka·sa ramram ong·ja. Kakket ka·sagipade ramramari chel·na man·ja. Man·ana kattako aganari ong·ja. Oe, angaba ma·siaba, indide anga maiko dakbo? Mai ong·e mosa bilsi 2 ong·pilaha, na·a da·oba biko gualkuja? Bia segipa ra·aha, aro na·a kusi ong·e dongbo, biaba kusi ong·e dongengaba. Nibo mosa, anga biko maike gualna man·gen? Indita chinga bilsi 4 ong·aha biko anga ka·a. Uni rang·gite indike chel·na nangaode, anga maike suk ong·gen? Jeko dakoba, jeko cha·o ringoba, jechi dongoba biko gisik ra·manaia. Anga biko gualnan man·jaenga, angni gisiko aro ka·tongo. Anga mai dakbo mosa? Jeko dakoba anga biko gisik ra·mana. Sawa chel·na man·gen, ka·tongni sa·dika, alamala katta ong·ja mosa. Ma·sibo na·aba. Anga mai dakbo mosa? Je ong·jok ong·jok, mai dakkuna. Hai mosa, rame ratna, nang·ni duk ong·arang nangpilarok. Hai. Unan anga an·tangde chanchie biko wato nambate ine chanchie wataha. Acha, ua kattarangko ringbo, na·ara bia ka·ahama?